הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יבמות דף ק'. הודו להשם. זוכה געווען צו לערנען הונדרעט דפים גמרא מסכת יבמות. דאס איז א מורא'דיגע לימוד אין לעבן. א מענטש, איך גיי לערנען מסכת יבמות, ווייס נישט ווען איך גיי עס ענדיגן. מ'לערנט יעדן טאג אביסל. הונדרעט בלאט האט מען שוין געלערנט, און נאך צוואנציג בלאט און מאכט מען א סיום, מסכת יבמות. דף ק' אונטן, מ'האלט שוין עמוד א' אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע גמרא, די הייליגע משנה, א גרינגע גמרא היינט. ס'איז דא אמאל א מענטש ער גט זיך, איז די הלכה אז די ווייב טאר נישט גיין גלייך חתונה האבן. אהרן יוסף, ווייסט פון אזא הלכה? ווי לאנג דארף זי ווארטן? דריי חדשים. ווייל ביי דריי חדשים הייבט מען אן צו זען אויף א פרוי אויב זי ווארט א קינד. און אז זי וועט גלייך חתונה האבן און ס'וועט קומען א קינד, מ'וועט נישט וויסן וועמענס קינד ס'איז, פון די ערשטע מאן אדער פון די צווייטע מאן. ווייל א פרוי קען האבן צו ניין חדשים א קינד, א פרוי קען האבן א קינד צו זיבן חדשים. סאו אז ס'ווערט געבוירן א קינד זיבן חדשים נאך די צווייטע חתונה, לאמיר זאגן. זיבן א האלב חדשים, קען זיין ס'איז פון די צווייטע מאן, קען זיין ס'איז פון די ערשטע מאן. איי וועסט מיר פרעגן וואס איז א חילוק, עט ער נישט וויסן ווער זיין טאטע איז, וואס טוט זיך אז דער עט חתונה האבן, דער קינד עט חתונה האבן, און עט שטארבן אן קינדער, און זיין ווייב עט דארפן נעמען א, מ'עט איר דארפן מייבם זיין, איז ווער, וואס איז דער ברודער? ס'איז דא א ברודער פונעם. ערשטן טאטן, ס'איז דא א קינד פונעם צווייטן טאטן, ס'ווערט א גאנצע צומישעניש. און וואס טוט מען דא? איז מי שלא שהתה אחר בעלה שלושה חדשים, א פרוי האט נישט געווארט קיין דריי חדשים פון איר ערשטע מאן, ונישאת זי האט חתונה געהאט צו א צווייטע מאן, און וילדה זי האט געהאט א זכר, א יונגל, און יעצט דער איז געגאנגען חתונה האבן, און ואין ידוע אם בן תשעה לראשון, מ'ווייסט נישט צו ער איז א זון פונעם ערשטן און ער איז געבוירן צו ניין חדשים. אם בן שבעה לאחרון, אויב איז ער א קינד פונעם צווייטן און געבוירן צו זיבן חדשים, און ער האט חתונה געהאט, ניין ווארט א מינוט, היו לו בנים מן הראשון, די פרוי האט קינדער פונעם ערשטן מאן, ובנים מן השני, און דער האט חתונה געהאט, דער ספק האט חתונה געהאט און געשטארבן אן קינדער, איז דארפן ביידע ברידערס פון ביידע משפחות חולץ זיין, חולצין, ולא מייבמין. ווייל קיינער קען נישט גיין חתונה מיט איר, ווייל די ברודער פונעם ערשטן טאטן אז ער האט חתונה קען זיין ער איז א זון פונעם צווייטן טאטן, איז א יבמה לשוק. יא? כ'הער נישט. ווער? זאל איינער חולץ זיין און איינער מייבם זיין. א מינוט, נו. ניין, קען נישט זיין איינער זאל חולץ זיין איינער זאל מייבם זיין, ווייל ס'קען זיין, ער פרעגט דאך זייער גוט, אבער ס'קען, נו, חנא, פארשטייסט נישט? ווייל ס'קען זיין אז בעצם. מ'מעג נישט. ניין מ'מעג נישט ווייל אויב ס'איז נאר א ברודער פון א מאמע, א ברודער פון א מאמע מעג נישט חתונה מיט א שוועגערין. נאר א ברודער פון א טאטע, דארט איז דא די מצוה פון יבום. זייער גוט, זע דו פארשטייסט אביסל לערנען. כ'האף נאר דאס בלייבן אזוי, ווייל געווענליך מ'קומט אריין מ'האלט מיט די ערשטע פאר טעג נאכדעם ווייטער. איז וכן הוא להם. לאמיר זאגן אז די ברידערס האבן חתונה געהאט און געשטארבן אן קינדער, איז ער קען געבן חליצה פאר ביידע, אבער ער קען נישט חתונה מיט זיי, ווייל קען זיין ס'איז נאר א ברודער פון א מאמע, טאר מען נישט חתונה מיט א שוועגער, דף ק' עמוד ב'. נאך א פאל, וואס טוט זיך אז דער ספק, ער ווייסט נישט ווער זיין טאטע איז, היו לו אחים מן הראשון ואחים מן השני שלא מאותה האם. יא? עטס דארפטס א בארד? אדער ס'גוט אזוי אויכעט? דער ספק, ער ווייסט נישט ווער זיין טאטע איז, צוויי מענער און דריי ווייב דריי מאמעס. יא? יא? עטס דארפטס א בארד? ס'וועט זיין גרינגער מיט א בארד? דארף טראכטן וויאזוי צו שרייבן. האסט דא ראובן, ראובן, ער ווייסט ווער זיין מאמע איז, זיין מאמע איז מרים, מרים האט קודם געהאט, מרים האט קודם געהאט א מאן, לאמיר זאגן גד, און נאכדעם האט מרים א מאן דן. ראובן ווייסט נישט ווער זיין טאטע איז. גד האט נאך א ווייב. גד האט א ווייב רחל. דן האט נאך א ווייב גאלדע. גד האט א זון פון זיי, גיב מיר נעמען, איך לויף אויס פון נעמען. ווער? נחמן. און דן האט א זון נתן. און נחמן האט חתונה געהאט האט נישט קיין קינדער. און נחמנ'ס ווייב דארף נעמען. ס'קען זיין ראובן איז זיין ברודער פון איין טאטע. קען ער ווען מייבם זיין, און אויב נישט וואס? איז איז אויב שלא איז הוא חולץ ומייבם, אדער חליצה אדער מייבם זיין, ממה נפשך, וואס קען זיין דא? אדער זעמער אדער זעמער ברידערס פון א טאטע און אז נישט איז עס א פרעמדע פרוי פאר מיר, ווייל אונז האמיר נישט די זעלבע מאמע. היו לו אחים. מן הראשון ואח מן השני שלא מות הוא חולץ ומייבם והם, און אויב ס'איז פארקערט אז ער איז געשטארבן אן קינדער איז והם איז אחד חולץ ואחד מייבם, דא קען דער צווייטער מייבם זיין ווייל מ'האט נישט איבערגעלאזט ווייל ס'איז נישט פון איין מאמע. נאך א אינטערעסאנטע שאלה אין די משנה, יעדער קען מיטהאלטן, היה אחד ישראל ואחד כהן. כ'דארף מאכן א געהעריגע מעשה. כ'דארף מאכן א געהעריגע מעשה, א געהעריגע בארד. זאלסט קענען פארשטיין די מעשה. דא געבוירן, דא געווען א פרוי מרים. געהאט א זון ראובן. זי האט קודם געהאט א מאן. נו? אשר. און נאכדעם האט זי געהאט א מאן. נו? געב א נאמען. לוי. אהרן הכהן. אהרן הכהן. סאו דער ראובן, דער קינד ראובן, דער אומשולדיג קינד ראובן, מען ווייסט נישט צו ער איז א כהן, צו ער איז א ישראל. איז היה אחד ישראל ואחד כהן, איז נושא אישה ראויה לכהן, איז ראובן קען נאר חתונה האבן מיט א פרוי וואס א כהן מעג חתונה האבן, ווייל קען זיין ער איז א זון פון א כהן. א כהן טאר נישט חתונה האבן מיט א גרושה, און ואינו מטמא למתים, מ'לאזט אים נישט גיין צו א לוויה, ער קען נישט ארבעטן אין די חברה קדישא, ווייל קען זיין ער איז א כהן. ואם נטמא, אויב א כהן גייט יא צו א לוויה, א כהן גייט צו א חברה קדישא, וואס באקומט ער? מלקות. אבער דער ראובן קענסטו נישט געבן קיין מלקות, ווייל קען זיין ער איז נישט קיין כהן, קען זיין זיין טאטע איז אשר. און אינו אוכל בתרומה, מ'קען אים נישט געבן קיין תרומה פאר ראובן, פארוואס? ווייל קען זיין ער וועמענס זון? שמעון וועמענס זון איז ער? פארוואס האלטסטו נישט מיט? ס'איז א גרינגע משנה. איך הייב אן נאכאמאל די חלק משנה איך וויל זאלסט מיטהאלטן. דא געווען א פרוי געהאט א מאן אשר, זי האט זיך גע'גט פון אים, זי האט חתונה געהאט גלייך מיט אהרן הכהן, און זי האט געהאט א קינד ראובן, מען ווייסט נישט וועמענס קינד דאס איז, צו פונעם ערשטן מאן, צו פונעם צווייטן, סאו ער איז יעצט א ספק כהן. דו ביסט דא אינעווענדיג. קוק אריין אין די משנה, ווייז מיך אן ווי מען האלט, דף ק' עמוד ב', היה אחד ישראל ואחד כהן, איז נאכאמאל נושא אישה ראויה לכהן, איז ראובן מעג נאר חתונה האבן מיט א פרוי וואס א כהן מעג חתונה האבן, און ואינו מטמא למתים, מען טאר נישט גיין צו לוויות ווייל א כהן טאר נישט גיין צו קיין לוויות, ואם נטמא אויב איז ער יא געגאנגען צו א לוויה געווען א חברה קדישא, באקומט ער נישט אינו סופג את הארבעים באקומט ער נישט קיין מלקות ווייל קען זיין ער איז נישט קיין כהן און אינו אוכל בתרומה קען ער נישט געבן קיין תרומה ואם אכל אויב האט ער געגעסן תרומה בשוגג אינו משלם קרן וחומש דארף ער נישט באצאלן קיין קיין קרן וחומש מרדכי לייב פארוואס? פארוואס? ביסט נישט גערעכט אז דו האלטסט נישט מיט דו ביסט נישט דו טרייסט נישט מיטצוהאלטן איך פרוביר עס פארצולערנען אזוי שיין און גרינג פאר ענק עס איז אן קיין פרעשור. פלעין, פרוביר מיטצוהאלטן, נישט ס'איז נישט פאר מיר, פארוואס איז עס נישט פאר דיר? פארוואס איז עס נישט פאר דיר? ואם אכל אינו משלם קרן וחומש, פארוואס? ווייל קען ער איז א קען ער איז א כהן, ואינו חולק על הגורן, מען געבט אים נישט קיין תרומה ביים גורן, האט מען שוין געהאט אין די פריערדיגע דף, ווייל ס'איז געווען פלעצער וואס מען פלעגט קוקן ווער ס'גייט נעמען תרומה אויפן פעלד, האט מען געוואוסט אז ער איז א כהן, סאו אויב מען גייט זען ראובן, מען גייט געבן פאר ראובן תרומה, ער וועט דאך נאך נאכזאגן אז ער איז א כהן מיוחס. און וואס טוט זיך ראובן אליינס ווען ער האט א פעלד און ער שיידט אפ תרומה? געווענליך א כהן ווען ער שיידט אפ תרומה פאר וועם גייט די תרומה? א כהן דארף אויך אפשיידן תרומה, נאר ס'גייט פאר זיך, ער דארף אפשיידן און ער קען עס נעמען, סאו דער ראובעלע ער קען פארקויפן, ער דארף פארקויפן זיין תרומה, ומוכר תרומה, און והדמים שלו די געלט איז זיינס, פארוואס? ווייל ס'קען זיין אז ער איז א כהן. ואינו חולק בקדשי המקדש ואין נותנין לו את הקדשים ואין מוציאין את שלו מידו, אויב האט ער באקומען, אבל המוציא מחבירו עליו הראיה, דאס איז די כלל אלץ, ווען צוויי אירע קריגן זיך וועם באלאנגט עס, און מען ווייסט נישט, איז ווער ס'האט עס, ער בלייבט מיט דעם און דער אנדערער דארף אויפווייזן, ופטור מן הדרור ולחיים וקבר, ער איז פטור פון געבן די אלע מתנות פאר א כהן, ווייל קען ער איז א כהן, ובכורו. און אויב האט ער א בכור יהא רועה זאל מען עס פאשענען עד שיסתאב ביז ס'באקומט א מום און דעמאלטס קען ער עס גיין שעכטן ווייל ממה נפשך אויב איז ער נישט קיין כהן דארף ער דארף ער דאך געבן דעם בכור פאר א כהן אבער אפשר איז ער יא א כהן דארף ער עס נישט געבן אבער אפשר איז ער נישט קיין כהן קען ער עס נישט שעכטן ממילא דארף מען ווארטן ס'זאל באקומען א מום ונותנין עליו חומרי כהנים וחומרי ישראלים. יא מ'האט שוין געהאט די זעלבע זאך אין די פריערדיגע משנה. וואס טוט זיך היו שניהם כהנים? לאמיר מאכן אזא פאל, עושר א כהן, עושר א כהן, ער איז אויך א כהן, די פרוי האט חתונה געהאט קודם צו איין כהן, איז געשטארבן, עושר הכהן איז געשטארבן, ווייל אויב אשר הכהן געבט א גט פאר מרים טאר מרים נישט חתונה האבן מיט אהרן הכהן. זייער גוט, זייער גוט, עטס עטס האלטס מיט, היו שניהם כהנים הוא אונן עליהם, ער גייט, דער דער זון דער ראובן פירט זיך מיט אנינות ווען איינער פון זיי שטארבן, הוא אונן עליהם, קען זיין ער איז א זון. כ'הער נישט, זאגט רש"י לחומרא, די פערדע שורה פון אויבן, הוא אונן עליהם לחומרא, על שמא זה אביו, וביום מיתתו אסור זה לאכול בקדשים, שמא אנינות חלה עליו, לייג א פינגער אין רש"י, כ'ענדיג נאכנישט די רש"י, צוריק אין די משנה, און והם אוננין עליו, און זיי דארפן ביידע. האלטן אנינות ווען דער ראובן שטארבט? פרעגט רש"י וויאזוי קענען זיי ביידע לעבן? ופריך בגמרא היכי דמי דשניהם חיים, וויאזוי קענען זיי ביידע לעבן? אם תאמר בגרושה, עסטו מיר וועלן זאגן אז אשר האט געגעבן א גט פאר זיין ווייב און ער לעבט נאך? אמאי הוא אינו מטמא לראשון אם בנו הרי טוב אם אין בנו הרי הוא חלל. אדער בנו אדער חלל. לאמיר זעהן די גמרא. הוא אינו מטמא, ווי האלט איך? הוא אינו מטמא להם, דער זון טאר זיך נישט מטמא זיין פאר זיי, והם אינם מטמאין לו, הוא אינו יורש אותם, ער ירש'נט זיי נישט. זאגט רש"י פארוואס? ווייל יעדער, ווייל די אשר'ס קינדער און אהרן הכהן'ס קינדער שטופן אים יעדן צום צווייטן. ווען ער וויל זיך קומען צוטיילן מיט די ירושה, זאגן אים אשר'ס קינדער, טו א טובה, דו ביסט, דו ביסט, ביסט אהרן הכהן'ס זון. ער גייט צו אהרן הכהן'ס זון נעמען ירושה, זאגט ער אים ביסט אשר, מען שטופט אים אוועק, במילא האט ער נישט, ס'איז א ממון, ממון המוטל בספק קען מען נישט, אבל הם יורשין אותו, זיי צוזאמען קענען אים ירש'נען, ופטור על מכתו ועל קללתו של זה ושל זה, אויב שלאגט, מען מעג שלאגן א טאטע, מען מעג שעלטן א טאטע, אויב איינער שלאגט א טאטע אדער ער שעלט א טאטע באקומט ער א עונש, מען געבט אים מלקות אדער מען פארשטיינערט אים. אבער ער אז ער שלאגט אשר, אדער אז ער שלאגט אהרן הכהן קען מען אים נישט געבן קיין שטראף, ווייל קען זיין ער האט געשלאגן א פרעמדע מענטש. עולה במשמר של זה ושל זה, ווען ס'קומט צו גיין אין בית המקדש, יעדע וואך אין בית המקדש איז געווען לוזער, לעזער, יעדע וואך אין בית המקדש איז געווען א אנדערע א אנדערע משפחה וואס האט געטון די עבודה, משפחת, פרשת בהעלותך משפחת אשר, און פרשת שלח משפחת אהרן הכהן. סאו ער דער ריוועלע ער גייט ביידע אבער ואינו חולק ער באקומט נישט סוף וואך קיין שום הויט מיט פלייש אם היו שניהם במשמר אחד אויב אבער ביידע טאטעס זענען אין איין משמר דעמאלטס איז יא נוטל חלק אחד ווייל ממה נפשך זאגט ער דארף איך באקומען די וואך עפעס א חלק פון די פארשענס אין בית המקדש ווייל איך בין א זון. איז לאמיר קודם אנהייבן די ערשטע חלק משנה, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז. אויב איינער האט א ספק ווער זיין טאטע איז, און ער איז געשטארבן אן קינדער, און ס'איז געבליבן ברידערס, איז איינער געבט חליצה און איינער מאכט דווקא מיחלץ והדר יבומי. דווקא קודם איינער געט חליצה נאכדעם די אנדערע צווייטע קען חתונה האבן, אבל יבומי ברישא, אויב איין ברודער האט קודם חתונה און מייבם לא, ווייל דקא פגע ביבמה לשוק, ס'קען זיין אז דער אנדערער איז די ברודער און ער איז די פרעמדער און ער האט חתונה מיט א יבמה לשוק. גיימיר דא זעהן א הלכה פון שמואל וואס וועט ארויסקומען א קשיא אויף שמואל פון די משנה. אמר שמואל, דו האסט דא צען כהנים וואוינען אין שטעטל, הערסט? מ'עפנט א נייע שטעטל, ס'איז דא דא צען כהנים דא, און איינער גייט ופירש אחד מהן ובעל, איינער פון די צען כהנים זענען געגאנגען וואוינען מיט א מיט א מיידל אן קיין קידושין, און די קינד וואס ווערט געבוירן זאגט שמואל די ולד איז א שתוקי, די קינד האט א נאמען שתוקי, אזוי האבן מיר דאך געהאט אין מסכת קידושין, עשרה יוחסין עלו, א קינד וואס מען ווייסט נישט ווער די טאטע איז, איז א שתוקי, ווייל די מאמע זאגט אלץ פאר די קינד ווען די קינד שרייט טאטי, זאגט די מאמע ששש, ס'איז נישט דיין טאטע, שתוקי. איז די גמרא וויל פארשטיין לגבי וואסערע חלק זאגט שמואל די הלכה שתוקי, מאי שתוקי? אילימא וועסטו וועלן זאגן שמשתקין אותו מנכסי אביו, אז ער ירש'נט נישט, ווייסט דאך נישט, דאס איז דאך פשוט, וואס דארף מיר שמואל זאגן אז מען ווייסט נישט פון צען כהנים, מען ווייסט נישט ווער די טאטע פון די קינד איז, דארפסטו מיר זאגן אז שתוקי, מי ידעינן אבוה מנו, וועם זאל ער ירש'נען? אלא לכאורה שמשתקין אותו מדין כהונה, אז ער קען נישט גיין טוהן די עבודה אין בית המקדש, ס'איז דאך א מורא'דיגע חידוש. פארוואס? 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 ער האט דאך א כשר'ע טאטע. צען כשר'ע כהנים שטייען דא, און איין כהן גייט און ער און ער איז מיט א פנויה, און ס'קומט א קינד. וואס וואס? ער איז דאך א כהן'ס א קינד. מאי טעמא איז מיר שמואל מחדש א חידוש, אמר קרא והיתה לו ולזרעו אחריו, די אייבערשטער געבט פאר די כהנים והיתה לו ולזרעו אחריו, וואס די אחריו? והיתה לו ולזרעו ברית כהונת עולם, בעינן מען דארף וויסן זרעו מיוחס אחריו וליכא, א כהן קען נאר טוהן די עבודה אויב מען ווייסט ווער דיין טאטעניו. פרעגט די גמרא אויב אזוי קומט אויס מילא מאי מתקיף לה רב פפא אלא מעתה שטייט די אייבערשטער האט געמאכט א בונד מיט אברהם אבינו גבי אברהם דכתיב להיות לך לאלהים ולזרעך אחריך איז התם מאי קא מזהר ליה רחמנא, וואס וויל די תורה צולייגן מיט די ווארט ולזרעך אחריך? זאגט די גמרא הכי קאמר ליה, די תורה וויל דארט צולייגן נאך א הלכה, לא תנשא בעבודת כוכבים, א אידיש קינד טאר נישט חתונה האבן מיט א גויה, אדער ושפחה מיט א דינסט, דלא ליזיל זרעך בתרה, על כל פנים שמואל איז מחדש הלכה אז א קינד וואס מען ווייסט קלאר ער קומט פון א כשר'ע טאטע, מען ווייסט פשוט נישט ווער די טאטע איז, איז פסול פאר כהונה. פרעגט די גמרא מיתיבי, איך וועל דיך א קשיא פרעגן, שטייט אין א ברייתא אויב א פרוי האט נישט געווארט דריי חדשים נאכדעם וואס איר מאן איז געשטארבן און מען האט איר מייבם געווען, און יעצט זעט מען אז זי ווארט א קינד, איז ראשון ראוי להיות כהן גדול, דער קינד וואס ווערט יעצט געבוירן קען זיין א כהן גדול, ס'איז א כשר קינד, ווייל ממה נפשך, אדער איז ער א קינד פונעם געשטארבענעם מאן. וואלט זי נישט, וואלט מען איר נישט געטארט מייבם זיין, אבער די קינד, דו ביסט דא? דו ביסט נישט דא? אז א פרוי לאזט איבער קינדער מעג דער שוואגער גיין חתונה מיט איר מייבם זיין? ניין. סאו געווענליך ווען א מענטש שטארבט אן קינדער, און די פרוי מען ווייסט נישט צו זי ווארט צו נישט, דארף זי ווארטן דריי חדשים, און מען זעט צו זי ווארט א קינד, אויב זי ווארט נישט א קינד, דעמאלטס דארף מען גיין מאכן יבום. וואס טוט זיך אז דער ברודער איז געגאנגען און האט מייבם געווען פאר דריי חדשים, און יעצט זעט מען אז זי ווארט, און מען ווייסט נישט צו זי ווארט פונעם ערשטן מאן צו פונעם צווייטן מאן, איז דער קינד א כשר קינד, ראוי להיות כהן גדול. נו זעסט דאך והא בעינן, אבער ווייסט דאך ווער דער טאטע איז, והא בעינן זרעו מיוחס אחריו, וליכא, ענטפערט די גמרא, דאס אז זרעו מיוחס אחריו איז נאר א דרבנן. און דער פסוק וואס שטייט ולזרעך אחריך איז נאר אסמכתא בעלמא, און ווען האבן די חכמים גוזר געווען אז א קינד קען נישט טון די עבודה אין בית המקדש אויב מען ווייסט נישט, איז דאס וואס שמואל זאגט א קינד וואס קומט פון צען כהנים און מען ווייסט נישט ווער די טאטע איז קען נישט טון די עבודה, דאס איז א דין דרבנן, און ולזרעך אחריך איז אסמכתא וואס די חכמים זאגן אזוי א שיינע אזוי א תורה. מ'האט געטראפן א פסוק פאר דעם, און ווען זאגן די חכמים אז א כהן דארף וויסן ווער די טאטע איז ווען ער קומט פון א זנות, אבער אז ער קומט פון א נישואין, דאס לאזן די חכמים, סאו ווען א שוואגער גייט אים מייבם די פרוי איז א געהעריגע נישואין, ער האט טאקע נישט געטארט טאקע יעצט חתונה, אבער ער האט געמיינט איז אינעווענדיג, וכי קאי רבנן בזנות. בנישואין לא גדור רבנן. פרעגט די גמרא בזנות מי גדור רבנן, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה מי שלא שוהתה אחר בעלה שלושה חדשים ונישאת וילדה, וואס שטייט סוף משנה אז דער ריוועלע גייט אריין אין פרשת בהעלותך מיט די משמורה פון אשר, אין פרשת שלח גייט ער מיט די משמורה פון אהרן הכהן. וואס? אבער וואס שטייט אין די משנה? פארוואס קען ער נישט גיין? וואס? נו, אפילו מ'איז געשטארבן. מ'גייט נישט מיט, נאכאמאל, וויאזוי ארבעט, וויאזוי ארבעט עבודה אין בית המקדש? די וואך גייט משפחת שטראסער, און אויב די זיידע פון די משפחת שטראסער איז געשטארבן, ער גייט מיט די משפחה מיינט ער צו זאגן. פארשטייסט? אבער אין די משנה שטייט דאך קלאר אז א קינד וואס מ'ווייסט נישט וועמענס קינד ער איז, אויב ביידע טאטעס, די ספק איז ביידע זענען כהנים, גייט ער ביידע וואכן. דא איז דאך א מעשה פון. דא איז דאך א מעשה פון זנות לכאורה, פארוואס זנות? אינעווענדיג, ובזנות מי גדור רבנן והתנן מי שלא שהתה אחר בעלה שלושה חדשים וילדה, איז די גמרא קודם מסביר די משנה כדי צו ארויסצוברענגען די קשיא, וואס מיינט מאי מי שלא שהתה אחר בעלה? וואס טייטש אחר בעלה? אילימא וועסטו מיר זאגן אחר מיתת בעלה? לימא סיפא, הוא אונן עליהם והם אוננין עליו. איז בשלמא הוא אונן עליהם משכחת לה, ס'שטימט זייער פיין, בנישואין, יא, אז אפילו לאמיר זאגן דער ערשטער מאן איז געשטארבן, זייער פיין, סאו ווי קען זיין הוא אונן עליהם? ווי קען זיין הוא אונן עליהם? העלא? העלא? וויאזוי קען דאס זיין? וואס די עליהם? ער האט דאך נאר איינער לכאורה לעבט דא. ניין ס'קען זיין ליקוט עצמות דקמא. לאמיר זאגן אז מ'גייט צוזאם נעמען די ביינער, אזוי פלעגט דאך זיין אמאליגע צייטן, די צייטן פון די חזל, קודם האט מען געמאכט א קבורה, און שפעטער האט מען געמאכט ליקוט עצמות, מ'האט ארויסגענומען די ביינער און געטראגן צו א צווייטע. אבער אלא הם אוננין עליו היכי משכחת לה, ווי קען זיין די פאל פון די משנה אחר בעלה רעדט זיך אז די טאטע איז געשטארבן, כמה הא מית, וויאזוי קען זיין אז. העלא? ווי קען זיין זיי טרויערן אויף אים? ס'מוז דאך זיין אז דער ערשטער איז געשטארבן. אלא מאי? וועסטו מיר זאגן גרושה? מיינט אחר בעלה גרושה? ומאי אחר בעלה? אחר גט מבעלה? אימא סיפא. הוא אין מטמא להם. דער ריוועלע, אויב די צוויי טאטעס שטארבן קען ער זיך נישט מטמא זיין והם אינן מטמאין לו. בשלמא הן אין מטמאין לו. איך פארשטיי זייער פיין אז די טאטעס קענען נישט מטמא זיין פאר אים פארוואס? ווייל מ'דארף גיין לחומרא, דכל חד וחד דילמא לאו בריה הוא, אלא הוא אין מטמא להם אמאי, בשלמא לשני לא מטמא ליה, די צווייטע קען ער זיך נישט מטמא זיין, ווייל ס'קען זיין ער איז א זון פונעם ערשטען, און ער איז א כהן כשר, און די צווייטער איז נישט קיין קרוב און טאר זיך נישט מטמא זיין פאר א זר, אלא לראשון ליטמא ליה ממה נפשך, זאל פארן ערשטן זאל מטמא זיין ממה נפשך אי בריה הוא. ממה נפשך, אי בריה הוא חנא, אויב איז ער א קינד פונעם ערשטען, איז דאך גוט, שפיר קא מטמא ליה, ואי בר בתרה הוא, איז ער דאך א חלל, איז ער דאך געבוירן געווארן פון א קידושין פון א פון א כהן מיט א גרושה, איז ער דאך ווייטער שפיר קא מטמא ליה דחלל הוא, במילא שטימט דאך ווייטער נישט, אלא לאו וואס מיינט מי שלא שהתה אחר בעלה ג' חדשים רעדט מען בזנות, ומאי אחר בעלה אחר בועלה. נאכן זיין צוזאמען, אה, וקתני סיפא, און מיט דעם אלעם שטייט עולה במשמר של זה ובמשמר של זה, תיובתא דשמואל. אמר רב שמעיה, ניין, מען קען רעדן נישט פון זנות, מען קען רעדן פון ממאנת, א קטנה, א יתומה, וואס די חכמים האבן מתקן געווען אז די ברידער זאלן קענען מקדש זיין אזא אזא מאקע מאקע וועדינג הייסט עס, אז מען מאכט אזא חתונה, און נאכדעם זאגט זי מיאנה ווען ער ווערט גרויס. און זי גייט חתונה האבן בתוך שלושה חדשים, אויף אזא אופן קען זיך ווייטער רעדן, ס'איז נישט קיין זנות, ס'איז נישט קיין גרושה. פרעגט די גמרא ממאנת מי קא ילדה, א קטנה קען דען געבוירן? והתני רב ביבי קמיה דרב נחמן, ג' נשים משמשות במוך, דריי פרויען זענען משמשות במוך, זאגט רש"י מותרת ליתן מוך באותו מקום שלא יתעברו, קטנה, מעוברת און מניקה, ווייל כ'האב מורא קטנה אויב זי וועט אנהייבן צו ווארטן שמא תתעבר ותמות. אונטער 12 יאר אז מ'ווארט א קינד איז עס א סכנה. מעוברת, אויכעט שמא תעשה עוברה סנדל. ס'קען זיין זאגט רש"י עובר שני דוחק את הראשון ופוחת את צורתה. ווייטער מניקה שמא תגמול את בנה, קען זיין זי וועט אויפהערן צו זייגן די קינד וימות און די קינד וועט נישט האבן קיין מילך. ואיזו היא קטנה מבת 11 שנה ויום אחד עד בת 12 שנה ויום אחד. פחות מכאן או יותר על כן משמשת כדרכה והולכת. אויב איז עס ווייניגער אדער מער, איז נישט קיין פראבלעם דברי ר' מאיר, וחכמים אומרים אחת זו ואחת זו סיי קטנה סיי מעוברת סיי מניקה, משמשת כדרכה והולכת ומן השמים ירחמו, די אייבערשטער וואטשט זיי, שטייט שומר פתאים השם, די אייבערשטער היט אויף די נישט קלוגע, די אייבערשטער היט אויף די מענטשן וואס קענען זיך נישט א עצה געבן אליינס, על כל פנים, נו וואס זאגסטו מיר דא אז ס'רעדט זיך פון א ממאנת, ס'קען דאך נישט זיין קיין ממאנת, ס'קען דאך נישט זיין קיין. כ'הער נישט. אויב זי ווארט שוין איז דאך שוין זיכער א גדולה. זאגט די גמרא ניין משכחת לה בקידושי טעות, נאך אלץ קען די משנה אויסקומען ווי שמואל אז ס'רעדט זיך בקידושי טעות, אז דער ערשטער מאן האט איר מקדש געווען, משה נחום, דער ערשטער מאן האט איר מקדש געווען מיט א תנאי, און מ'האט נישט מקיים געווען די תנאי, און די קידושין איז נישט קיין קידושין, און דארף זי נישט קיין גט, וכדרב יהודה אמר שמואל, אמר רב יהודה אמר שמואל משום רבי ישמעאל, שטייט אין די תורה ביי די פרשה פון סוטה, והיא, און זי, לא נתפשה, זי איז נישט געצווינגען געווארן, לא נתפשה, דעמאלט זאג איך אסורה, אז א פרוי טוט א עבירה מיט א צווייטן ווען עס איז אן קיין אן קיין צווינגען, אסורה, הא נתפשה, אויב מען צווינגט איר, איז מותרת, וואס איז די והיא? דווקא דא, אבער יש לך אחרת שאף על פי שלא נתפשה, ס'דא אמאל א פאל א פרוי וואס אפילו זי טוט, זי איז מיט די מאן, זי איז מיט א מענטש ברצון, מיט אויכעט מותרת, וויאזוי קען זיין ואיזו, דאס איז ווען ס'איז געווען א קידושיה קידושי טעות, מ'האט געמאכט א קידושין מיט א תנאי, און נאכדעם האט געפלאצט די תנאי, קומט אויס למפרע איז אפילו בנה מורכב לה על כתיפה, אפילו ס'קומט א קינד פון די פון די מאן וואס זי האט מקדש געווען בקידושי טעות, ממאנת והולכת לו, דארף זי נישט קיין גט, ממילא קען אויסקומען אזא משנה אז זי האט געמאכט א תנאי, די מרים האט געמאכט א תנאי מיט אשר הכהן און זי האט געהאט א קינד ראובן, אפשר. און נאכדעם האט זי געזאגט זי איז ממאנת, דארף נישט קיין גט, מעג דאך קומען יעצט אהרן הכהן חתונה האבן מיט איר, מילא אויף אזא פאל שטימט די משנה אפילו מיט שמואל, אבער שמואל בלייבט נאך אלץ ווייטער מיט זיין הלכה אז אויב ס'איז געווען אז א. אויב מען ווייסט נישט אויב מען ווייסט נישט ווער די טאטע איז און ס'קומט פון זנות טאר מען נישט טון די עבודה אבער אז ס'קומט פון א קידושין פאר אזא פאל איז עולה במשמר דער ראובן מעג גיין מיט דעם משמר און דעם משמר. לאמיר נאר צוענדיגן די פרק און מאכן א שיינע סיום. דף ק"א, לאמיר צוענדיגן די פרק. געשטאנען אויב מען שלאגט א טאטע, אויב מען שעלט א טאטע. אבער דא קען מען אים נישט געבן קיין עונש ווייל מ. תנו רבנן הכה זה וחזר והכה את זה, ער שלאגט סיי אשר אה ער נעבעך אינגאנצן נעבעך אינגאנצן בכעס נעבעך, ער היט זיך נישט די אויגן, מ'איז פוגם בברית ווערט מען א גערעגטע מענטש, ווערט מען א שלעגער, ער שלאגט אשר און ער שלאגט אהרן, אדער קילל זה וחזר וקילל זה, אדער כל שכן קילל שניים בבת אחת, הכה שניים בבת אחת, און תנא קמא האלט חייב מיתה, ווייל ממה נפשך. ממה נפשך? זאגט רש"י שהרי אחד מהם, העלא? שהרי אחד מהם, איינער האלט מיט? וואס זאגט רש"י? איינער איז די טאטע! רבי יהודה אומר, אויב האט ער געשלאגן אדער געשאלטן בבת אחת, נאר דעם, נאר דעמאלטס איז חייב, אויב איז געווען בזה אחר זה. דעמאלטס זאג איך פטור, זאגט די הייליגע רש"י, בבת אחת, ער נעמט ביידע צוזאמען, ער נעמט אשר מיט אהרן, ער בינדט זיי צוזאם, ער נעמט א גרויסע שטעקן און אויף איין מאל שלאגט ער זיי, שחבטן במקל בהכאה אחת חייב, פארוואס זאגט רש"י, יוסף הערש, ווייל דהתראות ודאי הותרו בו. מען קען דאך נישט געבן קיין עונש פאר א מענטש פאר איין נאר אויב מען ווארענט אים א געהעריגע התראה, נישט. זאגט די תורה לאזט דיך נישט שלאגען די צוויי צוזאמען, און אויב דו גייסט שלאגען די צוויי צוזאמען באקומסטו מיתה, דעמאלטס קענסטו געבן מיתה. ניין, מיט התראה, מיט עדים, מיתה. איש, נו, דאס שטייט דאך אין די תורה, א פסוק אין די תורה, ווען מען שלאגט א טאטע. איז ווייטער פרעגט אבער די גמרא והתניא אונז האבן דאך א ברייתא רבי יהודה זאגט פטור בבת אחת, אז אפילו מען האט געשלאגען בבת אחת איז פטור. אלא מאי מוז איך זאגען תרי תנאי אליבא דרבי יהודה, צוויי ברייתות קריגען זיך וואס שיטת רבי יהודה איז, און די גמרא גייט מסביר זיין ביידע שיטות, מאי טעמא דמאן דפטר, וואס איז די טעם פון די תנא וואס האלט אז רבי יהודה האלט אז אפילו ווען מען שלאגט ביידע טאטעס צוזאמען אדער מען שעלט ביידע טאטעס איז פטור, אמר רב חנינא שטייט אין די תורה א עונש אויף ברכה, נאמר ברכה, אלץ ווען ס'קומט צו צו צו. צו חס ושלום שעלטן דעם אייבערשטן זאגט מען נישט, נאר פארקערט, יא כי איש אשר ברך. שטייט ברכה, נאמר ברכה למטה, שטייט אז מ'טאר נישט שעלטן א טאטע מאמע, ונאמר, זאגט רש"י למטה באביו ואמו, ונאמר ברכה למעלה ביים אייבערשטן, איז מה למעלה ווען ס'קומט צו שעלטן דעם אייבערשטן שאין בה שותפות, אף למטה די זעלבע זאך שאין בו שותפות. איי איינס איז זיכער זיין טאטע, אבער למעשה האסטו געשאלטן ביידע, האסט געשאלטן א טאטע מיט נאך א פרעמדע מענטש, איך מאך א איך מאך א גזירה שווה, פונקט ווי ווען ס'קומט ביים אייבערשטן איז נישטא קיין שותפות, נאר דא איין איינציגע באשעפער, און די זעלבע זאך ווי איתקש הכאה לקללה, איך קום נאכדעם מקיש זיין שלאגן א טאטע צו שעלטן א טאטע, איז פונקט ווי שעלטן א טאטע איז נאר ווען דו שעלטסט די טאטע אליינס אן שותפות ווייל כ'זע דעם ביים אייבערשטן און דאס איז שיטת רבי יהודה. לאמיר נאר צוענדיגן, ס'איז געשטאנעין אין די משנה אז ער גייט אויף ביידע משמורות, אבער ער באקומט נישט ער באקומט נישט קיין עסן, פרעגט די גמרא וכי מאחר דאינו חולק למה עולה, וואס איז די גאנצע גדולה צו גיין אין בית המקדש טון די עבודה אז ער באקומט נישט קיין קרבנות, פרעגט די גמרא למה עולה, באקומט עפעס נאר צו עסן, האמר בעינא דנעביד מצוה, ער זאגט איך דארף נישט גארנישט איך וויל דינען דעם אייבערשטן, איך וויל גיין אין בית המקדש, געב מיר נישט קיין הויט. און געב מיר נישט קיין חטאת און געב מיר נישט קיין אשם. ניין, די גמרא זאגט פארשטייסט נישט וואס איך מיין צו פרעגן, פון די לשון פון די משנה איז משמע אויב ער וויל, עס שטייט עלה, יא? אויב ער וויל גייט ער און אויב ער וויל נישט גייט ער נישט. נאך וואס שטייט? ניין פארקערט, עלה לא קתני, ס'שטייט עולה, עולה בעל כרחו, ס'איז עפעס משמע פון די לשון ועולה במשמרו. וואס עפעס? פארוואס צווינגט מען אים צו גיין טון די עבודה? אמר רב אחא בר חייא אמר אביי אמר רב אסי אמר רבי יוחנן משום פגם המשפחה, אז וואס? שתי משפחות שבושין עליו שיאמרו בני אדם פסול הוא לעבודה, משפחות זאלן זיך שעמען צו זאגן אז וואס? אשר'ס משפחה צווינגט אים צו קומען מיט זייער וואך, ווייל זיי ווילן נישט אז מען זאל שמועסן אויף זייער משפחה אז עס איז דא עפעס איינער פון די משפחה קומט נישט ארויף, איינער איז אוועקגעפאלן. ואם היו שניהם במשמר אחד איז געשטאנען נוטל חלק אחד, מאי שנא שני משמרות דלא, ווייל דאזיל להא משמרא ומדחי ליה ואזיל להא משמרא ומדחי ליה. איז די זעלבע זאך פרעגט די גמרא משמר אחד נמי, אין איין משמר איז דאך אויך דא אפאר בית אב, יא? יעדן טאג איז דאך האי אזיל להאי בית אב ומדחי ליה, ואזיל להאי בית אב ומדחי ליה, אמר רב פפא הכי קאמר אם היו שניהם במשמר אחד ובית אב, וויאזוי פלעגט זיין איינגעטיילט? יעדע וואך איז דא א משפחה, און אין די וואך אליינס איז איינגעשטעלט די משפחות אליינס אויך אויף עקסטערע טעג. נו פארוואס ווען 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 ער גייט פרשת בהעלותך זאגן זיי דו באלאנגסט שלח און שלח באלאנגט צו בהעלותך, און בהעלותך אליינס איז דאך אויכעט א פראבלעם אפילו ביידע צו לאמיר זאגן אויב ביידע בית אב זענען פון איין טאג. הדרן עלך נותן על האניסה האבן מיר זוכה געווען צו לערנען, געלויבט די הייליגע באשעפער אונז האבן זוכה געווען צו לערנען אביסעלע גמרא, דאס איז די גאנצע חיות פון א מענטש, אז מען קען זיך ארויסכאפן, דאס איז א מורא'דיגע התחזקות. גיי זאג פאר א מענטש ווילסט לערנען הונדרעט בלאט יבמות? זאג מיר הערשי דו ווילסט לערנען מיט מיך הונדרעט בלאט יבמות? ניין. לערן נאך ווער זיצט לעבן דיר? דניאל דו ווילסט דו ווילסט לערנען מיט מיך הונדרעט בלאט יבמות? ניין. ניין. ווער נאך איז דא? אברהם דו ווילסט לערנען מיט מיך הונדרעט בלאט יבמות? משוגע מטורף. הונדרעט בלאט יבמות? ניין. ווער נאך איז דא? ווער נאך איז דא? ווי ביסטו שלום אלי? ווי דרייסט דיך? וואס טוסטו אינדרויסן ביים שיעור? די ביסל וואס מען לערנט פאר, קום אין בית מדרש. דו ווילסט לערנען מיט מיך א הונדרעט בלאט יבמות? כ'פרעג דיך, דו ווילסט לערנען הונדרעט בלאט יבמות? ניין. וואס עפעס הונדרעט בלאט? איין בלאט? איין בלאט קען איך זאגן. מיר קוקן, געבט זיך א קוק צוריק, מ'האט געלערנט הונדרעט דפים גמרא. הונדרעט דפים גמרא געלערנט. שוין, ווער ס'וויל קען היינט אנהייבן. היינט אנהייבן יבמות דף ק' און ענדיגן שס. אזוי ווי ענדיגן שס ביז ביז 7 יאר ארום. איך זעה דא אין מיין גמרא זיך פארצייכנט, אין 20 טעג ארום מאכט מען א סיום אויף יבמות. מ'דארף שוין מ'דארף שוין גיין, איך בין נישט מסכים אויף א מילכיגע סתם עפעס א קעיק. יבמות דארף מען א געהעריגע סעודה. איך האב דא צוגעשריבן אין מיין גמרא, שבט תשע"ה, רבונו של עולם איך דאנק דיר אז דו האסט מיר געגעבן די זכי' צו ענדיגן נאך א מסכת אין מיין לעבן, איך שרייב אין אידיש, בעיביש. איך בעט דיר העלף ארויס אז מיין רבי ר' אליעזר שלמה בן מלכה זאל האבן א רפואה שלימה, ווייל אין זיין זכות האב איך געלערנט די גאנצע מסכתא, אין זיין זכות לערן איך און איך דאוון. שבט תשע"ה, ס'מסתמא קומט אויס בערך אפאר טעג פאר מוהרא"ש, ס'איז אדורך 7 יאר, 7 אהאלב יאר. נישט געענדיגט שס. עס קומט יעצט פון מוהרא"ש'ס פטירה האב איך געענדיגט שס. אפאר מאל שס, כמה וכמה פעמים שס. אבער גיי זאג פאר איינעם ווילסט ענדיגן שס? ווילסט לערנען? שמחה ווילסט קומען לערנען מיך 100 דפים גמרא? שמחה דו ווילסט לערנען מיט מיך 100 בלאט יבמות? כ'הער נישט. דו ווילסט לערנען מיט מיר 100 בלאט גמרא? מיט ראש ישיבה? ניין, וואס עפעס? משוגע מטורף, 100 בלאט גמרא? אבער געב א קוק, מ'האט געלערנט 100 בלאט. א יעדן טאג אביסל געלערנט. מיטן אייבערשטענס הילף הייבט זיך צוריק אן ישיבה, כ'האב אביסל פון שבועות בין איך נישט געווען אזוי אביסל ביי די כוחות ביי מיר, מיטן אייבערשטענס הילף צוואנציג צו דריי שיעור משניות, מ'הייבט אן א פרישע מסכתא מסכת עירובין, מ'וועט לערנען יעדן טאג א פרק, עס קומט נאך אויס בערך 10 טעג פארצולערנען דא פאר זומער, פסחים האבן מיר שוין פארגעלערנט, אזוי זומער וועט מען קענען אנהייבן. מסכת שקלים, מ'וועט גיין א סדר יעדן טאג א פרק משניות, בחורים האבן שכל, מ'חזר'ט עס איבער, דאס וועט בלייבן.